Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nwen, Asirem n wemdan. Di tedwilt iɛeddan, hedreɣ-d amek i yessazdeg Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yessazdeg axxam, lmeɛbed, axxam n wannuz, lǧameɛ iqedsen deg Urcalim, deg temdint n Lquds. Ass-agi-ni, uqbel ad d-qqleɣ ar wagini, di tedwilt i d-iteddun, akken xaṭer weɛdeɣ-awen di tedwilt iɛeddan ad d-hedreɣ ɣef tukkra n lmeytin. Uqbel ad d-hedreɣ ɣef tukkra-agi n lmeytin, bɣiɣ ad d-hedreɣ di tedwilt-agi-ni ɣef ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ akked Sidi Ṛebbi yellan d inigi-ines. Limer ad nṭil tiqṣaḍ, timucuha, lanbiyat merra, segmi deg Adem alamma d Bulus, alamma d Yuḥnan, nnbiyat merra i d-yusan, agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yekka-d nnig-sen. Yekka-d nnig-sen, mačči yeɛni netta xir-nsen, mačči d netta i ara d-nini yeɛni ɛzizen ɣef widak nniḍnin. Imeslayen-agi-ni ur llin ara d wid iqewmen, akken ara d-nini, yeɛni ur seggmen ara, xaṭer tamkant ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči d tamkant am temkant n wemdan. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči d nnbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči d rasul. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči d amceggeɛ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek. D amsellek, d netta i d-ifren Sidi Ṛebbi i wakken ad isellek amdan. Ad t-isellek deg lmut n ṛṛuḥ. Merra ad nemmet, ulac win ur nettmettat ara. Lmut n lebden-nneɣ, ad nemṭel, lameɛna tarwiḥt-nneɣ ad d-yas wass anda ara d-nbedd ɣer zdat n Sidi Ṛebbi i wakken ad aɣ-yuzam. Tuzzma n Sidi Ṛebbi mačči am tuzzma akken tt-nefhem zik, d acu txedmeḍ d lxir, d acu txedmeḍ d ccer, d acu txedmeḍ yelhan, d acu txedmeḍ yehwah, ma tẓulleḍ, ma tẓummeḍ, ma tṣeddqeḍ, mačči d ayagi-ni. Xaṭerc ayagi merra d lexdami lhant, win ittẓummun yelha, win ittseddiqen yelha, win ittḥadaren wayeḍnin yelha, meɛna lexdayem-agi-ni merra ur ssawaḍent ara ɣer Sidi Ṛebbi. Yelha, ilaq ad nɛiwen win illan rrif-nneɣ. Ma nwala yiwen yuḥwaǧ-aɣ, ilaq ad t-nɛiwen. Ilaq-aɣ ad nɛiwen win yellan d aẓawali, ilaq ad nɛiwen ula d win yellan d amerkanti, yuḥwaǧ-aɣ, ilaq ad t-nɛiwen. Ilaq ad nettemɛawan gar-aneɣ. Wagini d ayen i d-ibanen. Ur izmir ara bunadem ad iɛic, ad yidir iman-is. Xaṭerc akken tebɣuḍ tesɛiḍ cci, akken tebɣuḍ tesɛiḍ tazmert, akken meqqer ccan-ik, lameɛna tuḥwaǧeḍ widak nniḍen. Ayagini akken ad nini, yeɛni, c'est normal, d ayen ilaqen. Meɛna lexdayem-nneɣ ur ssawaḍent ara ɣer Ṛebbi. Ṛebbi d azedgan aṭas, aṭas. Ur nezmir ara s lxedma-nneɣ, ur nezmir ara s leqraya-nneɣ n wawal-is neɣ bac ad nelḥeq ar ɣur-s. Akken i ngemmu deg tmusni, akken i nettibɛid tmusni n wawal n Ṛebbi, akken i nettibɛid fell-as ma yella ur nesɛi ara liman deg ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Zik-nni, cfiɣ-d am ass-agi asmi lliɣ d aqcic, ad sɛuɣ 4 snin, 4 iseggasen neɣ 5 iseggasen. Deg taddart-nneɣ, imi ara ṭileɣ akka, nesɛa adrar, d sufell n wedrar-nni, am akken ttwaliɣ-t am akken yeɛni innul igenni. Igenni ires-d fell-as. Qqareɣ-as, imi ara awḍeɣ ɣer dihenna, ad d-nnaleɣ igenni. Yiwet n tikkelt, xaṭerc nesɛa dinna iɣeggaden, nruḥ ar dinna ad d-nerwu lexrif. Asmi i wwḍeɣ ar dinna, ufiɣ igenni-nni ɛlay, mazal, rnu-d ay adrar. Lemtel-agi-nni fkiɣ-t-id i wakken, yeɛni, lmeɛna-ines, akken bunadem i s-iqqar, yeɛni, qerrbeɣ-d ɣer Sidi Ṛebbi, imir ara d-yaf belli Sidi Ṛebbi ibɛed fell-as s waṭas. Lameɛna Sidi Ṛebbi iqerreb-d ar ɣur-neɣ. Sidi Ṛebbi iruḥ-d ar ɣur-neɣ. Imi nekni ur nezmir ara ad nali ar ɣur-s, Sidi Ṛebbi yers-d ar ɣur-neɣ. S wacu i d-yers? S ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amek i nezmer, yeɛni, ad nettkel, ad nsuri belli d netta, d agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-iceyyeɛ Sidi Ṛebbi? Limer ad nɣer merra lanbiyat, merra lanbiyat, ad naf belli ulac win imi d-ihedder Sidi Ṛebbi, imi d-ifka Sidi Ṛebbi, imi d-ibedd Sidi Ṛebbi d inagi s zdat n lɣaci merra. D tidet, Musa ihedder deg udrar n Ḥureb, rrif n Maṣer, gar Maṣer akked d Falesṭin, deg udrar-nni ihder-as Sidi Ṛebbi, d tidet. Lameɛna, imi ara nṭil menhu i s-d-iheddren dinna i Musa, ad naf tidet akk-ya d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d as-d-iheddren i Musa. Ibrahim, wimi neqqar Sidna Abraham, ihder-as Sidi Ṛebbi, meɛna s wacu i d as-d-ihder? S lmelk n Sidi Ṛebbi, l'ange de l'Éternel. Merra lanbiyat nniḍen ihder-asen-d, lameɛna ḥaca agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yesɛan, akken ad nini, tamaqant, la relation, lɛalaqa d Sidi Ṛebbi. Xaṭer ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi d ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa Lmasiḥ yiwen. Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken i d-nniɣ di tedwilin iɛeddan, mačči nekk i t-id-yennan, ɛla kulli ḥal, akken i t-id-ɣriɣ, d awal n Ṛebbi. Tlata iberdan i d-ihder Sidi Ṛebbi deg igenwan, s zdat n lɣaci merra, yenna-d belli wagini d mmi, deg-s i ufiɣ lebɣi-inu. Deg-s i ufiɣ i yehwan. Yeɛjeb mliḥ, mliḥ. Iɛjeb-iyi mliḥ, yehwa-yi mliḥ, d win yellan akken i t-bɣiɣ, akken i yebɣa wul-iw, deg-s i yella. Tlata imukan ad tent-id-hedreɣ. Tikkelt tamenzut, asmi i iruḥ Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad t-iɣeṭṭes Yuḥenna Aɣeṭṭas, Jean-Baptiste. Ayagi ad t-nɣer deg Linǧil, nezmer ad t-nɣer deg Linǧil n Metta, nezmer ad t-nɣer deg Linǧil n Luqas, nezmer ad t-nɣer deg Linǧil n Marqus. Yedda-d dagini tlata iberdan, rebɛa iberdan i d-idda akk-ya. Asmi Yuḥenna Aɣeṭṭas isdumeɣ agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg waman, asdumeɣ-agi n waman, am wakken ad d-yini bunadem yuɣ s luḍu, yeɛni i wakken ad yessizdeg. Akken imi d-iffeɣ deg waman, yers-d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi am tetbirt, ters-d ɣef tayet ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yerna yekka-d ṣṣut iwsawen seg igenni, d ṣṣut n Sidi Ṛebbi i d-ihedṛen: "Wagini d mmi ɛzizen, wagini d mmi ɛzizen, deg-s i ufiɣ lebɣi-inu." Sidi Ṛebbi i d-ihedṛen deg igenwan. Mačči d argaz i t-id-ihedṛen, mačči yiwen i t-id-ihedṛen, Sidi Ṛebbi i t-id-innan deg igenwan. Yuḥenna Aɣeṭṭas mačči iman-is i yella. Llan dinna anda ulac akk-ya 200 neɣ ahat llan 300 medden. Slan i ṣṣut-nni. Yuḥenna Aɣeṭṭas yenna-d belli win i yi-d-iceyyɛen, yeɛni Sidi Ṛebbi i yi-d-iceyyɛen, yenna-as win i twalaḍ ṛṛuḥ zeddigen yers-d fell-as am tetbirt, d win i d amsellek i d-ceyyɛeɣ. Tagi d cchada tamezwarut n Sidi Ṛebbi. Hada tis snat, deg lɛid-nni n Tfaska, lɛid anda i sɛeddayen wudayen, ttɛeyyiden tuffɣa deg tmurt n Maṣer, Dinna d tameɣra tameqqrant, lɛid d ameqqran. Lḥaṣun llan lɣaci, ttasen-d akk anda nniḍen. Zik-nni, yermi d asmi akka am tmurt-nneɣ ara d-nini, zik-nni llan wudayen deg tmurt-nneɣ. Ar ass-agi llan wudayen deg Lmerruk, deg Tunes, zedɣen dinna ar ass-agi-nni. Llan deg ugellid, ifreq-iten Sidi Ṛebbi, xaṭer ur ḍfiren ara abrid-is, iwezzeɛ-iten akk ɣef tmura. Deg tmurt-nneɣ, zik-nni, llan wudayen, ad twalem ar ass-agi-nni, llan wudayen deg tmurt-nneɣ. Ihi, ttruḥun ar tmurt-agi, ar temdint-agi n Lquds, i wakken ad sɛeddin lficṭa-agi-nni n tfaska. Llan kra Iyunaniyen, les Grecs, usan-d daɣen i wakken ad ɛebden Ṛebbi deg lficṭa-nni. Ɛeddan nnan-as i yiwen deg wid iteddun d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nnan-as: "Ihi, nebɣa ad nehder i ugellid ad t-nẓer." Asmi i ssawḍen i wawal, yessaweḍ-as awal i ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "Ihi, atan llan kra bɣan ad k-walin, bɣan ad hedren yid-k." Sidna Ɛisa Lmasiḥ ihder-asen-d, yessefhem-iten-id cwiṭuḥ. Yermi yenna-yas, iẓul irfed allen-is ar igenwan, yenna-yas: "A Baba yellan deg igenwan, ssemɣer isem-iw, lɛaḍima yellan zik-nni, yellan ɣur-k, efk-iyi-tt-id. Efk-iyi-tt-id ass-agi-nni." U Sidi Ṛebbi ihder-as deg igenwan. Ihder-as deg igenwan, yenna-yas: "Atan ssaɛezzeɣ-k, u ad k-ssaɛezzeɣ." Yeɛni, fkiɣ-as tazmert, u ad as-rnuɣ tazmert. Fkiɣ-as lɛaḍima, ad as-rnuɣ lɛaḍima. Mejdeɣ-t, u ad t-mejdeɣ, lmejd. Lɣaci slan-as-d i merra. Lɣaci tweḥden. Kra qqaren d lmelk i d as-d-ihedren sufella, kra qqaren d Sidi Ṛebbi i s-d-ihedren sufella, kra qqaren d ṛṛɛud. Meɛna slan i ṣṣut-nni imi i d-ihder, deg teswiɛt-nni i d-ihder ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tagini d cchada tis snat i d-ifka Sidi Ṛebbi i mmi-s, belli d netta i d amsellek, mačči d yiwen nniḍen. Cchada tis tlata, anda i d-ihder daɣen ugellid Sidna Ɛisa, dduklen, iwwi Yuḥnan akked sin nniḍnin, Buṭrus akked yiwen nniḍen, gma-s n Buṭrus, iwwi-ten ar yiwen wedrar, bda ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettẓalla. Sina yers-d usigna, u Sidi Ṛebbi ihder-d deg usigna-nni: "Atan wagini d mmi ɛzizen." Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yelli ara iman-is. Llan tlata inagan dinna ɣef udrar-nni. Ihi, wayagini i d aɣ-d-yefken akka ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wawal-is, yenna-yaɣ-d ayagini i wakken ad yeǧhid tezmert-nneɣ, i wakken ad tili, ad yeǧhid liman-nneɣ, xaṭer belli d Lmasiḥ, d netta i d amsellek-nneɣ. Ḍemɛeɣ deg Ṛebbi ad awen-d-yefk tazmert tameqqrant i wakken ad tkemmlem di tikli d liman-nwen deg isem-is. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi. Amin.